Baba lebesinto nkosi yami. Ganda naba yapapalaza indele anta. Baba lebesinto bakhathala bebu. Yakithibi kitsubile subile. Yakhuleka nkosi yami. Awu madoda. Ngibona abangcwele ngibona ngikhuleka ngenhlitho lebuhlungu kufika netinyembeti. Hawu la khwebu netibuntakhe nyanzaliwe. Uphathekile kuthi latatha kamathi la khwebu ngeke uthi awumathi la khwebu. Nguye kuphela upakile la ebandleni awuyeka nemakheva akhe. Ngobe ke labaningi benu la esontweni lana vele sesenijwayele ke ngathi nikakile ke la ngemuva. Uma ningakakhe nogcina nikakile. Kepha nithembisa kukhakha vele intawu nyaka ngathi kudala ninjalo la ngemuva. Manje la khwebu nguye kuphela. Inhlitho yami ibuhlungu. Ngoba masonto semathathu sola ngembula ebandleni. Ngicela ke ukuthi simkhulekise sidonsa ingoma simkhuleke we can't afford ke bangcwele ukuthi kuhambe la khwebu. Ngito phela esinato la ebandleni ngisho noma siye emisebenzini niyathi nani ukuthi ngimhambisa phambili ukuthi ningabonakali nini ngalanga emva. Cabanga nje sengiqhamuka nemaqhunga wodwa ke miqwayi ba ngeke. uNkulunkulu wami ngeke we can't afford to lose leta la khwebu nyanza lelo siyathi dinga dingqikile siyaleli bandla ngito lesibambe naye icongress. Ngiyacela ke ngicela nithusa ingoma hlabela ingoma lapho netishwapha hlabela hani mani lethe hlabela ingoma Hambe ngisebenza oh man yeah Ngani binjini ingoma ihamba manje. Yewe binja man. Champlifu. Ingothi ngaba ingoma yale. Manko, asikadakwa madoda nidakwe nodwana wani. Ngicela ukuthi nithoniphe lenkonzo lesi. Honorarisha imwazivuno zakamama Sigwebo. Haleluya. Ngicela ukuthi nisi-honorarise ama-peace man. Nibinze nanesidwede sakho. Ngicela imama eyi-1 ihlabele ingoma. Wena woswapha laba emuva hlabele ingoma man. Wena ngofuthi ngani baniphuma nobabili nomuntu wakho ke manje. Vephi wena ngoma lo shabela. Uhlele gogo wakho ngithi ngikaphinja akubone noma kuvala isikole angivaka. Ngicela ukuthi engoma ngicela niphume niphele. Hamba vele asukungengi nathi. Akunankinga umshela lesethi inkomo tami angihlanyi. Mngani wami ngiyaqolile mina angeke ngiphume uyabo ya. Nami ngiyafuna ukuba khona kwenkonzo yohlonipha tibuntu amakweni. Nami ngiyathanda nami tibuntu amakweni manje. Ngawuvela ngaphandle. Uziphathe kahle ke manje. Waqhubeka mngane wami. Bengicela ke ukuthi sithathe moment of silence bangcwele ke sikhumbule ke tibuntu amakweni. Kuthatha kweliminute. Hey.